¿Cómo va la esposa y los hijos, güey? Pues bien, güey. A la verga. Córrele, córrele. No, mi salchicha puta madre. Ni modo, güey, ya no quedan más salchichas, bro. Fue eso. No lo sé, güey. Viva la piedra, banda. No mames, que viva la piedra, dice. Vamos a investigar, güey. Chinga tu culo, bomba, pa' que luego nos muramos. Mira, güey, es ahí. Ah, no chinges, es Ricardo Milos. Ahí te ves tú, güey. Corre. Ahí se ven putos. Ahí te ves tú. Ah, me rompí las patas. Oh, cielos. Viva la piedra, banda. Pinche puto de mierda, cállate y métete el dedo por el culo, pincoño, pinche prospiro golfo. Así que cállate y ve y vete a la San Pablo a trabajar.